baliis may problema. Ikar kay tuaran limam at balangbang insan ikimkimbot ungkugkugtot. Cha-cha salim pasuman cha-cha mainumay ta atras abanti sayaw tuya. Cha-cha tango sayaw kamot na tango napagwalay partner mo piyansi kay ituleg to. Tango bugi sayaw ya bali-bali singa ka nagigigi uluya ang gaed sali. Bugi isayaw-sayaw mo so problema piyat ang itay lupa. Iyit mo ikan sag mo ikugugugugug mo. Iyit mo ikan sag mo ikugugugugug mo. Inis mabutbut kan unimis problema ipaliis pian agkaman piligi. Si bangot agkaon si bangot agkaon tan agkaon susyudo. Sayaw ka abanti upa atras anggan ang gapud kumpas limam su iwasiwa. Isayaw mo sa problema pian agong kumanet itay lupa. Iyit mo ikan sag mo ikugugugugug mo. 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 Iyit mo ikan sag mo ikugugugugug